Pyhareve porã je ha'e pohãrohára Adailton. Nande réra? Pyhareve porã, pohãrohára, che réra ha'e Renan. Mba'épa ojehu nde? Pohãrã reko areko lomo rasy. Mba'érã ára guive reiko ko mbo'osýre? Ára pokõindy guive. Nde mandu'a mbo'épa eiko hendypíva? Apu'ã, ambroparu hína choro che rua ha rupi cimento vosa che ruáno. Upépe añandu peteĩ hyapu che atupi kyrỹngue hyãsýpe che ku'a. Ipépe ha ipéi oñepyrũ hasy. Latesy okakuaa morapy árape ha ko'ág̃a odeíva. Ehetúva amesa peteĩ peteĩ omonguera ha omboturu vairã haguã pohapu peteĩ árape ko atere ko omboguevi haguã pe hasy. Avei ajuréta peteĩ guarã nde kangue Hesuji jare jahecharagua pague pague ivaivava. Avei ajuréta hejapoguagua tropo aku Porapu po ára peve oguevéi aputuru porara pere oimbu'uvénte nde kuára enjujeta. Ipohãnohára. Oeke johechada mbakoete. Jaijeúpa jepeve. Pea. De kearu pohãnohára ajoapamala examakuéra. Ka'aru porã. Pe aime. Aravema. Eja chave ta echa nade kutia kuava régua. Ka'ape oĩ peteĩ hu imi nidi hojigi nade kangy hispego nada ipori ivaiteriva. Che ari ihi kuvi herambiai voiromo guara nedie kangue hizi ou ivaivera petei kanguei tiri. Upévare aníke ejupi ipovia nedie no. Aguyje pohãnohára, ko marandu pohãre. Mba'evére. Ihargakero nedie je aha'asi jeizamo ejui añantende hape. E, aguyje a terereko, ka'aru porã. Ka'aru porã ndéve g̃uarã avei.